Don ya sa jenki la kama video ti ke hi doko polo man ka ni sin yari landa. O jabu mana bo ma ke ti ke grade 6 cha bo ya. O pe pon sibili sibili ko nulu ba kama district ba kama ka lan fo kana sibili ya. N kpakpa na politician ba kama ka tiri ko kpa jajilima. Ba cha kana ba kiya. N ka na lo ba sene toni tineme. Bi ga kula 3 cedis. Maggi, ba mana bi bita san 2 cedis. Ni ŋa 5 cedis, 5 Ghana cedis na. O John kana, Joseph Bukari nin kpe yur tona mana nin jo tulip Saboba district anin po. Ke bin vote na ka tiwe. Chama ga tiri ti nimbil ki di kpema tona bi ŋani Saboba ya. Nyin li bi li, nyin la bi ko na, usa pa ba gari nyin po, usa pa na bi nursing training, wa school gar ni man gba. Utilan bi li wa cha gar ni man gba. Bi loss. Tuwan bi bere nyan li man tolo bana ŋan pon. Una chi po ba una ga, na nowhere ke mo gar nyin gba po. The same thing ya, tuwan bi bere n loss ki nyan o mwa family pon. Din, i ya bom ki ti yor Maggi. Maggi mina we 2 cedis. Ki do kuto ni 3 cedis. Ki jo tiri family mina ke ba vote na ti se man ke e yimbe. Yi mo ki ba kpan la, n la ma ka bi ma, tuwan ga bi yin ke la ya ka bi bi yil pon. Se, i ka parliament yo, common fund ke jo jo ŋan ba. Ti li ke life jacket ba, da life jacket ke bon te se, ma ka san personal landa ka la ŋa video about that. Da life jacket ke ti bi no bon cross nyi ya, bi no pun ke ti Maggi gba. I ti Maggi ti do, bi le ŋman ji Maggi gban ke gaar, Maggi u mana ka la ŋeer u ke ti saa la pere, n yur ka nyin la nyan kpund ko n bɔ ma ko nyɔŋ ya. Maggi, it doesn't make sense. Honorable Emmanuel Maweh Kotey bi ki bi fix pipe ma ke li pee la pere bino bin kan nyin ki nyɔŋ. La nan kan nyin ka bi, especially Wapul area. Wapul area ya, nyin ka bi ni ba kpa limɔɔl ba kama around that side. Li pee la pere, how to get water that area is very difficult. So Emmanuel Maweh Kotey nyan do ba ke, okay, nana sabona. Nyi ke ba problem na li pee la pere. Che kan fix ba pipe man ti be. N yur ŋin ka nyi ma fo fo re nyan kpene, bi li ŋman kan nyin ka ni li nyo ya. Isun kama bi cha Saboba district ki receive bi ga kola ni Maggi bi le ki nyan Honorable Joseph Bukari ni kpeche ya. U sisi ke u ŋo sɔsɛ, u pii sɔsɛ, u gbee sɔsɛ. U lan sisi li sibili yan ya. Li sibili ko sisi yan ya because u mɔ ke isi a nyi ni ba kama, a nyi tuwan ke ba ya dir nya pon. Because wa dan ke ya la le mu kama ya lan ki ki tiwe. Tuwan ni, ya din dami ko, n dami ni Maggi ki di kpaan. San 5 cedis a wan ko di ti wun lo ba. So 5 cedis ko bin ke bi yɔri the whole district. Ke bin vote na ti we. Bi lan vote ti we, n ko ti ke ya ko nan da vote ya ke bin ko a ban da ke la develop na ma. So n ti ke ni wun mana na bil. Bi lan ti ke vixen ya. Bi lan ti ke tu wa un bon da ke lan da ke ŋa tuwan ke ni bom nyɔ bu ke wa na bin jin mɔ ya. O jabu ye ka, o jabu mana we. Wa kpa ke na, wa kpa lan da ŋa ba kama ke ya. Isa ti cha ina kla class na, iksi class na pe ke mo bi sukuu bia, ba ki na mo de be. Tum ka ŋun, da lan solve. Cha man ka ti nyan mo jabu we, ti a nyan o jabu we ke ya tun cha, ke ya tun parliament a, ta problem ko cha lan solve. I mala gini ti cha bo, ti cha nyo bun ke dar ti kir na bo. Da kena bina ko cha ba mbi ke sa ze hitu ko pol man ka ni sin yala ka Allah kana kala, let's go to the end, no time.